Ei le, tu limlim leng vai kha siang maw. A thakin ah, vei le takte kilen ni na lawm aw, tuni na nang tawh cidam in ah kimuh theih Topa min phat hang ei, ci-in ah na kilen vo le guai. Lawm aw, tuni na nang tawh cidam in ah kimuh theih Topa min phat hang ei. Halleluiah. Hi na, nungkal sang zong hoih semsem ve teh aw, na kici lai vo le. Ei, na kici ve vo, heu vo, geu no zong. Halleluiah. Bangbang hi leh, kim le pam ahi ta leh, thu le la tuamtuam om hangin ah, Topa in maw tawh haksatna tuamtuam i tuah khak hangin ah, tuate sung pan mah in ah hong ompih zel a, tuni in ah ama maipha zong thei ding cidamna hong pia in ei teng hih lai mun ah hong kaituah hi mawk ei ve. Halleluiah. Hi na, Topa tungah lungdam ko ding hi hang maw tawh. Hi na, lai-at khat ka muhna khat ah, na deihna teng maw tawh Pasian kiang na nget ma in ah lungdam ko masa in ci e maw. Amen. Tua pen thupi mahmah hi maw tawh. Hi na, Pasian kiang zong pen a lunggulhna teng ngen ding hi hang a, kiko mah ding hang, ahi hang tua mah deuh in ah Topa bangbang hi leh maw tawh, haksa pipi mah Topa, nong damsak mah in lungdam ing ei maw tawh. Hi na, bangbang hi leh tuni in ah cidam takin ah nangma maiphate hong zongsak thei na hih manin ah lungdam ing ei ci-in ah lungdamna lungtang ngiat tawh maw tawh Pasian maipha pen a zuat den ding ci-in ah a thakin ah kigen masa nuam hang. Thugen ma in ah maw tawh, den in ah thungetna zong hel hang in ah, zan ni tak group pan a zong pulakna mah bangin ah tu laitak hih lai-ah khuang tumpu ci ding maw. Hi na, Lianpu pen hong tuahsia in ah, hih la sumpi tawh hi in ah, sumpi bel Pasian thupha tawh ci ding maw, amah bangmah ci lo kha lo in ah, hiang khut khawng bel tawm khat bawk in ah, hiang Lianpu pen tua lai mun panin ah, amah bel bangmah ci lo maw tawh, ahi hangin ah a omna mun panin ah hong tho zo lo ci dih a, hong dingto zo lo om ciangin ah, ambulance kisam in ah zato pai in ah, zato panin ah datman zaih ciangin ah, amah pen a phei guh maw tawh guai, a na kitan hi in maw tawh. Hi na, thungetna zong phawk lai ni hang in ah, tu laitak bang hi leh hih lai-ah Mary Sung nu maw tawh, ama kiangah a va om laitakin Mary Sung bang hih lai-ah om in ah, ngaihsun leng pen hehpih huai kei in ah, ahi hang bang phawk kei hiam cih leh, tu laitakin ah hih bang pen tawmvei sung e kikhen laitak hi a, hehpih huai sa mahmah ci ni maw. Hi na, amau zong pen lungleng mahmah ding, a tau phawk mahmah ding ei ve. Hi na, hih pen zong pen tawmvei sung a ding hi maw. Ahi hangin ah ngaihsun taktak leng guai, tawntung a dingin ah innkuan, i it mahmah, i ngaih mahmah maw tawh, i zi i tate tawh kikhen ding ci ngaihsun leu cin pen tua pen a lungsim nathuai zaw lai hi maw. Tua ahih ciangin ah mimal kim maw tawh, Topa pen gumpa tanpa sang ngiat a, hih hun nunung sungah zong pen maw tawh, hunte nai mahmah, Lai Siangtho thu gente pen tangtung in ah, hi na, nungkal lamin maw tawh, hih la pawlpi sungah zong pen Pasian in ah mang a na musak ci-in ah Cingnu hong kikhawm thei tam maw, amah bang maw tawh, Pasian in ah khatvei zong kei nihvei a na lah ciangin ah amah zong pen om thei nawn lo in ah, biakinn hong pai in maw tawh, Pasian i lahte hong gen in ah, khangno ni ah zong hih lah teci hong pang in maw tawh, teci hong pang in amah muhnate hong gen in ah, ka gen nopna pen Pasian in pen ei mite pen maw tawh, mihingte pen a tuamtuam tawh hih hun nunung sungah hong hopih ta e maw. Ama lamah kihei ding, ama sungah maw tawh nuntak ding pen e muhnate tawh hong hopih ei, e zaknate tawh hong hopih ei maw tawh, ei Kawlram ngiat tungah zong pen hong theisak ei maw tawh, Pasian pen a tuamtuam in ah hong kilang a maw tawh, hihte pen ei tungah pen hong kilanglang ahihna, hi na, hun nunung pen nai mahmah ta hi ci-in a thakin zong kigen nuam hi hang. Tua ahih ciangin ah hih la hong kikhawm nu le pate, lawm le gualte, u le nau sanggamte maw tawh, hi na, i nuntaknate innkuan kim mah in ah Pasian kiang pai nuam ahih manin maw tawh, hi na, Topa gumpa tanpa in sang ngiat a, khamuannate nei ngiat a maw tawh, a piangthak kim dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia hen. Lai Siangtho mun nih hong sim ning. Zekhariah lian 9, Zekhariah, zong ci maw? Zekhariah lian 9 a neu 9-na ah, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai loh lano tungah hong tuang hi. A nihna dingin ah Matthai a lian 21, A neu 9-na hong sim ning maw. Matthai lian 21 a neu 9-na ah, a mai-ah a pai mihonte le a nung a zui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sangpen a om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong hisak ta hen. Tuni-in ah nisu nipi ci-in ah maw, tua hih lai-ah poster bang pen hoih mahmah maw, hih lai-ah tak ciang a tuamtuam. Nisuh kung mah hi tam bel thei kang maw tua guai. Malaysia a bel nisuh kung bel kei in ciang nisuh kung tawh kibang maw. Hi-in ah hihte tawh biakinnte zem hang a, la in zong sa hang a maw, tua Hosanna, Hosanna, Pasian min tawh hong paipan thupha ngah ta hen, Hosanna ci-in ah kitangko hang a. Hih Hosanna i a khiatna pen bang hiam cih leh, hong hon in, hong daupaisak in, thupha hong pia in ci-in ah ngetna hi maw tua. Bang hang hiam cih leh hih hun lai-in ah Israel mite pen ahih leh Rome-te i ukna khut nuai-ah om in ah, ci-in ah mi khut nuai-ah om limlim pen nuam kisa lo maw tua. Minam khat in a hong uk ding maw tua, minam pen hong uk ding cih pen ki-ut lo tek hi-in ah. Ahi hangin ah Israel mite pen tua hun laitakin ah Rome-te in ah na uk in ah, theihsa mah bangin amau tungah maw tua, Caesar tungah siah khawng pia, a tuamtuam siahte hi ta leh maw tua, a tuamtuam pen kisettah kipia in ah, Rome-te khut nuai om laitakin ah, amau pen hih Rome kumpite khut sung panin ah a honkhia ding kumpipa khat pen a lamet mahmah laitak uh hi ve. Tua laitakin zong pen theihsa mah bangin ah Jesu pen maw tua, Pasian vangliatna tawh ci ding a, cinate damsak in ah, misite thosak in ah, na lamdang tuamtuam bawl in ah, Jerusalem hong lut ciangin ah pen hih lai-ah mipihte in pen, oi, hih pen e kumpipa ding hi ei ci a maw tua, amau pen nai ngai hi ei a ci mai-in ah, leitungah eite hong uk ding pa hi ei ci a, a na dawn hi-in ah, hih lai-ah Hosanna cih ciangin ah hong hon in, hong daupaisak in, thupha hong pia in a cihna, tuni-in ah a masa in ah kigen nuam hang a, tak ciangin ah ei hih nipi nite ah maw tua, thu-um mite in ah hih nisu nipi ni pen bang hangin ah ni thupi khat in ah ciamteh in ah, ni thupi khat in ah zang i hiam cih ciangin ah, hih pen tuma a Jesu suah ma maw tua, BC 520 lai pek in ah, hih lai-ah Zechariah den in ah i sim Lai Siangtho sungah kamsang Zechariah in ah a na genkhol hi mawk ei ve. Hi-in ah maw tua, den in a simna sungah bang ci ta, Zion mite aw, nakpitakin lungdam un, Jerusalem mite aw, lungdamin awng un, en un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai loh lano tungah hong tuang hi ci-in ah, kamsang Zechariah in ah Jesu ma BC 520 pawl in ah na gen a maw tua, tua hangin ah hih bangin ah Pasian mite gennate pen tangtung ahih manin ah tuni pen ni thupi khat in ah bawl ahihna kiphawksak nuam hang a. Tak ciangin ah hih tungtawnin zong pen bang kigen nuam lai hiam cih leh, Lai Siangtho sungah kamsannate maw tua guai khat khit khat pen tangtung takpi. Amen. Thuciam Lui sungah maw tua Jesu suah ding thute a kipan, hih lai-ah Jesu pen lano tung tuanga hong pai ding thute pen kamsangten Jesu suah ma, Jesu pian ma, kum 500, kum 600 lai pek panin ah prophet na pi uh a maw tua, hi-in ah kamsanna tawh na genkhol a, hi-in ah a sawt lo in ah pen hong tangtung takpi hi. Tua mah bangin ah hih lai-ah tu hun a dingin ah ci leng pen Johan in zong pen maw tua mangmuhna sung hi ta leh, Daniel ten zong pen mangmuhna sungah hih hun nunung sungah a piang ding thute a kipan pen kamsanna maw tua genkholhnate nei a, hihte pen ni khat ni teitei ciangin ah hong piang hamtang ding ahih lah hong phawksak hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah Jesu in ah ni khat ni ciangin ah kong pai kik ding hi maw tua, thu-um mite kong la kik ding hi a cih pen hong zuau het lo ding ahih manin, ni khat ni teitei ciangin ah hong piang takpi ding ahih manin ah maw tua guai, tua hun ciangin ah laktona a pa kim dingin ah mimal kim kizawn pha nuam hang ei. Halleluiah. Hi-in ah ei pen maw tua, Kawlgam bang pen a nungsung tengin ah zin ling in ah, mi tampi tak ci-in ah a nuntakna bei lo hi maw tua. Zin lin ma nungkum December kha pawl ai dia, hih bangcia Moliwata lam a siamten a post uh ei ve. Maikum hih April kha hih kum lang ma a pen a nasia mahmah zin lin a pen Kawlgam hong tung ding hi ci-in ah kigen khin maw. Hi-in ah mipil ten pen na gen khin. Ahi hang a piang taktak nai lo hi ciang a pen ki-awlmawh khol lo e maw tua guai. Hih dan a ki-om ziau in ah, ahi hangin ah zin in zong pen a lin ding ciang a, kei hong ling ding ka hih ciangin na kiging vo, inn pan na pusuak vo ci a hong tangko khol lo ahih ciang a, thakhat thu in ah hong lin ciangin ah pen maw tua innte kicim in ah nuntakna tampite maw tua sihlawh manlawh a, a mi tampite maw tua, innkuante kikhen in ah om hi. Tua mah bangin ah Jesu in zong pen ni khat ni ciangin ah kei kong pai kik ding hi maw ci-in ah hong vaikhak thute pen maw tawh guai, ei pen thu-um mite ahih manin ah Pasian pen ni khat ni teitei ciangin hong pai kik ding cih a lamente ahih mah bangin ah hih lametna sungah pen maw tawh, kiptakin a om bek tham loin ah nisimin ah bang hun ciangin ah Topa hong pai tam cih maw tawh lungsim tawh pen amah i ngak den dingin ah a thakin ah zong pen kihanthawn nuam lai hang. Topa in thupha hong pia ta hen. Hi in ah hih Matthai lian 21na sung i sim ciangin ah, hih pen ahih leh Marku 11na zong le Luka a lian 9 a neu 28, Johan 12 te sungah zong om in ah, hih a thulu pen bang hiam cih leh gualzawhna tawh Jerusalem a lutna ci e. Gualzawhna tawh Jerusalem a lutna. A taktakin ah hih ka sim ciangin ah pen ken zong ngaihsun e. A bang hangin ah Jesu pen gualzawhna tawh Jerusalem lut ci-in ah, hih la bang Lai Siangtho in ah thulu in ah guan a hiam ci-in ah ka ngaihsut khak thu hi in ah. A taktakin ah Jesu pen ah Jerusalem hong lut in ah, a sawt lo in ah pen amah pen maw tawh, hih lai-ah singlamteh tungah nang le kei mawhna tangah singlamteh tungah hong kahto dingin ah sihna hong thuak ding ei ve. Hi in ah, ahi hangin ah gualzawhna tawh Jerusalem hong lutna na kici ciat in ah kei zong pen hih pen lungngai e maw, lungngai in ah. Ahi hang bang phawk kei hiam cih leh Pasian in ah Lai Siangtho in ah gualzo a cih leh maw tawh guai, mihing lam panin gualzo i cih pen a kibat lohna pen maw tawh, hih mun panin ah pen bang ci a, ka muhkhiat thu hi maw. Mihing lam panin ah gualzo cih ciangin ah thakhat thu in ah, hih la, Topa Jesu pan gente leng amah pen gualzo ahih ciangin ah hong lut dingin ah mi tampite in pahtawi dingin ah maw tawh, bang ci a, a tuamtuam namei le khanate ci dingin ah, a lamdangnate sem dingin ah, ci mai ni in ah, singlamteh tung na leng ah zong pen maw tawh, a thu a kithat ding, ahi hang tua sung pan a, tua tung pan a hong kik phial dingin ah mi tampi takin ah, lamdang sa mahmah ding cih bangin ah, ei ngaihsutna hi. Tua ahih ciangin ah hih la Pasian thu-um mite hih tungtawnin ah bang tha kipia nuam hiam cih leh, tu laitakin ah na nuntaknate pen maw tawh, guallel kisa in ah, haksatnate in hong vuknelh in ah na om laitak hi mah inteh. Ahi hangin ah Pasian sungah i om nak leh pen tua pen Pasian in ah a sawt loin ah gualzawhna tawh hong laihsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu zong pen hih la gualzawhna tawh bang hangin ah Jerusalem hong lut kici hiam cih leh, amah pen leitungah pen maw tawh guai, a sep ding khempeuh sem khin gai maw. Kum 3 sungin ah aman pen a hihnate maw tawh, amah pen a phattakna le a biaktak taktak ahihnate, misite thosak ei, cinate damsak ei maw tawh, amah i missionary khempeuh pen hong sem khin in ah gualzawhna tawh pen hong lut kik ahih lam maw tawh, tuni in ah a kigen nuam hi hang a. Tua ahih ciangin ah tuni in ah hih lai munah en zong pen nisu nipi ah maw tawh, e dawn dan pen maw tawh guai, koi bangin a dawn hiam? A gualzo Pasian pen maw tawh, e lungsim sung panin ah, ei mahmah in ah pen maw tawh, amah pen ka gumpa ka tanpa hi, amah a gualzo hi, Jesu gualzawhna in ah kei gualzawhna hi ci-in ah lungsim tawng panin maw tawh, e muak theih ding pen thupi mahmah hi ci-in ah kigen nuam lai hang. Hih lai-ah a Lai Siangtho ah sim leng in ah Matthai lian 21 a neu 1 panin ah hong sim suk leng in ah, Jerusalem khua nai Bethphage khua ah, khua a omna Olive mual a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite nih masawl a, mai-a om khua ah va pai un. Na tun uh ciangin la nuta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in hong paupih leh Topa in deih hi ci le uh cin hong paisak pah ding hi, ci-in a vaikhak hi. Hih thu pen kamsangpa thugenna a tun nading a piang ahi hi. Tua a genna, en un, na kumpipa uh hong pai hi. Kiniamkhiatna tawh lapi tung le lano tungah tuangin hong pai hi, ci-in Zion khua mite kiangah gen un, a ci hi. Tua ciang sim phot ning ei. Jerusalem khua nai maw tawh, Bethphage khua a omna Olive mual a tun ciangin ci ve. Hi in ah Jesu in ah a nungzui nihte masawl maw tawh. Hi in ah hih Olive mual tung panin ah, ci ni in ah, Jerusalem kulhpi pen kigalmuh hi ci maw. Kigalmuh in ah, tua Jerusalem, hih Olive mual panin a tuak suksuk leng pen a nuai-ah pen Jesu i thungetna maw tawh, Gethsemane huan om hi ci maw, a theiten. Tua panin a pai phei leng pen hih lai-ah Jesu in ah la a sutsakna maw tawh, a khuate om pah hi ci-in ah a na kigen a. Hih lai munah zong pen i Jesu maw tawh Olive mual tungah hong tun ciangin ah gal it in ah Jerusalem kulhpi pen galmu ei ve. Hi in ah amah pen tua lai-ah a lut ding hi ta maw tawh. Tua Jerusalem kulhpi pen kongkhak 12 om in ah, tua pen ahih leh Olive mual tawh a kimaingat pen a mailam maw tawh kongpi hi in ah, a Kawl lai in ahih leh a Shwedagon a kici hi maw tawh. Hi in ah Hih lai munah hih kongkhak panin ah pen Jesu pen maw tawh, tuni in ah hong lut in ah, ni khat ni ciangin zong pen kamsangte in pen hih lai mun panin ah pen Jesu pen hong lut kik ding ahih lam maw tawh a genna Zekhariah a lian 14 a neu 4-na hong sim pak ning maw. 14 a neu 4-na ah bang na ci hiam cih leh, Tua ciangin Jerusalem nisuahna lama om Olive mual tungah Topa a ding ding hi. Tua ciangin nisuahna lam panin nitumna lamah Olive mual kitamin phel nih suak ding a, a kikalah kuampi om ding hi. A mual kimkhat leilu lamah kikhinin kimkhat leitaw lamah kikhin ding hi. Hinnom kuam sung kivukcip ding a, Judah kumpi Uzziah hun lai-in zinlinna a, a kivukcip mah bang hi ding hi. Tua ciangin Topa ka Pasian hong pai ding a, a mi siangthote khempeuh hong tonpih ding hi, ci-in ah. Hih pen ahih leh Jesu pen maw tawh ni khat ni ciangin ah second coming maw tawh guai. Hi-in ah a nih vei hong pai kikna. Ei hih thu um mite in pen a telkhialh mahmah thu pen bang om hiam cih leh rapture le Jesu second coming a cih nih vei hong pai kikna pen tua pen kitelkhial mahmah e maw. Hi-in ah rapture pen ahih leh thakhat thu in ah pen maw tawh mitphiat kal in ah rapture ciangin ahih leh Jesu pen hong kumsuk dingin ah, ahi hangin ah vanlai ciang bek maw, meidong bek hong kumsuk dingin ah, tua laitakin ah pen thu um mite pen maw tawh hih a nungta a pumpite pen a si thei lo, muat thei lo pumpi tawh kilaih dingin ah, a sisate zong pen maw tawh a khate uh pen, a pumpi uh pen a muat thei lo pumpi hong kikhel dingin ah, tua rapture pen vantung ah kilengto ding hi maw, vanlai zah kileng ding. Tua khit ciangin ah vantung ah pen kum 7 sung maw tawh, kum 3 le lang sung pen thaman hawmna om dingin ah, kum 3 le lang sung ahih leh pen Pasian kiphat ziahziah ding ci maw. Hi-in ah tua kum 7 sungin ah leitung ah pen maw tawh, Pasian a um lo, a sang lote maw tawh, Mangmuhna sung a gen mah bangin ah leitung ah guk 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 ahi, hih a neipa in ah pen hong uk ding a maw tawh. Tua hun laitakin pen bawlsiatna pen nasia mahmah ding. Hi-in ah Jesu gumpa in ah tanpa i san noppa le pen gawltanna bek tawh kisang thei ding ci-in ah na kigen in maw tawh. Tua hun ciangin ah a pha lote ahih leh, rapture a pha lote ahih leh, nang Jesu na sang dia ci a leh, sang mai ing a ci a leh pen a gawl a at ding ci maw tawh. Siate mah gen ci a damdam in a gawl a at ding, na sang lai dia, na sang lai dia ci-in ah, sang mah ning ci-in ah, a tawp dongah sang ning a ci a leh a si lo bek a koih ding. Tak ciang mah pon kibawl leuleu dingin ah, a dam kuan ciang a tua pa pen kiman leuleu ding, kibawl sia ding cih bang a maw tawh. Hi-in ah tua kum 7 a cin khit ciangin ah, ci-in ah Jesu pen maw tawh hih lai-ah mi siangthote tawh Antichrist do ding a maw tawh hong tuaksukna second coming maw, tua pen hih lai Antichrist Khazih tawh kido ding a hong tuaksuk dingin ah, tua hong tuaksuk ciangin ah hih tuni ah a dinna maw tawh, tuni in ah Olive mual tungah, Jerusalem kulhpi a etna tua mual tung mah hong sik dingin ah, tua panin ah hih kongkhak maw tawh, hih a mailam a kongkhak, Olive mual tawh a kimaingat a mailam a kongkhak pen tua sungah pen hong lut ding ci ei ve, Lai Siangtho in maw. Tua lai mahmah hong tawn dingin ah, tua panin ah, a tomin gen leng pen kum 1000 mana maw tawh, tua la kumpi hong sem ding ci-in ah. Gennopna hih Lai Siangtho a tel ahi maw tawh, Pasian thu um lote in pen ahih leh tu laitakin ah, bangci bangin ahi hiam cih leh hih ni khat ni ciangin ah Jesu hong pai kik ding cih pen amau zong pen Lai Siangtho ahi a pen thei. Ahi hangah pen Jesu pen um lo sang lo ahih manin ah tua kongpi pen khakcip ci maw, khakcip in ah tua kongpi pen oh nai yang khawng tawh ci dia, hih oh khawng si in ah, tak ciangin ah inn khawng pen lam in ah tua kongpi pen Jesu hong pai kik ciang a a lut theih lohna dia pen khak hi ci maw. Tak ciangin ah tua mai-ah zong pen amau khan khawng bawl in ah misite tua lai-ah om in ah, tua Jesu hong pai kik ciang a Jesu a dal ding amau ngaihsutna maw, tua bangin ah a kitakpih hi ci maw. Hi-in ah ahi hangin ah hih pen bang ci a, botuhta dan khat in a genna hi-in ah, hih lai-ah Jesu pen maw tawh, Olive mual panin ah tuni in ah, Olive mual panin ah hong galet in maw tawh, Jerusalem kulhpi hong mu in ah, tua khit ciangin ah hih lai, a nungzuite maw tawh, Daniel Lai Siangtho simna omna mah bangah mai-ah khua va pai unla maw tawh, lanu ta khau kikhih om ding hi. Va pai unla maw tawh, va sut un. Mi khatpeuh in ah bang hangin ah sut nei uam cih leh Topa in deih hi ci-in ah gen un ci-in ah. Hih lai munah zong pen hih kammal tungtawnin ah, hih lai Jesu pen maw tawh, leitung hong vak lai-in ah amah pen Pasian bang ci a, Topa ahihna le Mah dan ahihna amah le amah pen kigen ngei lo hi mah se le hih lai munah pen Topa in deih hi na cisak se hi. Halleluiah. Hih mun khatah pen amah pen Topa ahihna ei lam panin a gen leng pen maw taw, ngaihsun leng pen bangci dia, a kisisin khol lo tawh kibang hi mah. Hi mah se le pen Jesu in a na sawl ciangin ah mite in zong pen aw Topa in deih ahih leh ci-in ah na pia ziau hi maw taw. Tak ciangin ah hih lai-ah Jesu pen lano tungah hong tuang ta. Khuasung hong lut ciangin ah pen maw taw, lano tung hong tuang in ah, den in ah Lai Siangtho sungah zong tampi tak sim hang in ah mite in a puanzate uh hi ta leh, nisu hiangte na phah in ah pen na dawn in ah hih lai munah zong pen na Topa uh pen kiniamkhiat in ah hong lut ding hi a cihna. Jesu in pen maw taw guai, lano tung tuang lo in ah sakol kang ahi kei le kumpite tuan sakol hoih nono zong maw taw tuang le zong pen kingah ding hi maw taw. Tak ciangin ah, hei kumpipa hong pai ei cia maw taw, khanna taka a lan khawng tawh ci dia deih taka khankhanna na zong kidawn le pen hi thei hi. Ahi hangin ah amah pen nisuh bek tawh maw taw na kidawn ziau a, hih lai munah zong pen amah i kiniamkhiatna kimu thei hi maw taw. Tua hi ciangin ah tuni in ah hih lai-ah a tomin ah gen to leng in ah hih Matthai 21, a neu 1 panin ah 11 dong et ciangin ah hih tungtawn in ah a bang mu hiam cih leh nungzuite i thumanna, nambat khatna maw taw, nungzuite i thumanna, tak ciangin ah la neite i kiphalna, tak ciangin ah lano zualna ci-in ah kigen nuam hang in ah nungzuite in maw taw, Jesu in ah ma khua khat ah maw taw, mai-ah khua va pai vo, la a kikhih maw taw om in ci-in ah hong sut vo ci ziau in ah, a taktak in ah ei bang guai gentehna bang hih lai-ah Asia-te, palm khat ah cycle khat om in ci-in tua hong hawl phei vo ci leng guai, hawl ngam dia, hawl ngam lo ding maw taw. Hih lam amau zong pen lau mahmah ding hi. Bang hiam cih leh mi i na pen maw taw a va la ziau ding ahih ciang a, ahi hangin ah hih lai munah Jesu in sawl ahih manin ah pen maw taw, amau pen Jesu thu va mang in ah a va pai uh ciangin ah pen maw taw, bangmah haksatnate om lo in ah lano pen hong kaikhia uh hi. Halleluiah. Tak ciangin ah hih lai-ah la neite i phalna zong maw taw, amau bang hangin ah la khau phel nei vuam? Ciamnuih za ngei zong maw taw guai lah, sanggam RC te thungetna dan khat ciamnuih a kigen zong za ngei hang in ah, Topa kiang mawh sut ding a pai in ah, Topa aw, khau khat kaikha ing ci maw taw, za ngei ning in ah, aw, tua khau khat na kaikhakna pen mawhna hi lo hi ci, hi lo hi Topa, tua khau mongah bawng khat na kikhih hi cih dan a maw taw. Hi lah amau zong pen a la pen hong kai ta. Tak ciangin ah hi lah Topa in deih hi a cihna tawh pen hi lah la neite in zong pen phal zo hi mawk ei ve. Halleluiah. Tak ciangin ah tua lano tungah pen Jesu zong hong tuang a pen maw taw, hi lah Jerusalem lampi ah mipite in Hosianna, Hosianna ci-in na dawn ziahziah in ah, hih tungtawn in ah nungzuite i thuman bangin maw taw, tuni in ah a kihencip maw taw, midangte a phelkhia ding le Pasian kiangah a kai dingin ah Pasian in nang le kei zong hong deih hi ci-in ah kigen nuam hi hang. La neite i kiphalna tungtawn in ah Pasian a dingin ah maw taw guai, e kiphal limlim ding pen thupi. Halleluiah. Hi in ah e pilnate, e siamnate Pasian hong kal masa kei. Na lungsim takpi tawh kei hih theihna bangbang ci-in ah Pasian kiang na kiphalna tungtawn in ah Pasian hong zang thei a. Tak ciangin ah a kituang nai lo la maw taw, hi in ah la pen inn lamah kei zong pen khua lamah ci-in ah kum 10 ciang na khua lam nuntak zia pen na thei ngei in ah, ko bang ka khua vua ci-in ah ka kong sawn lamte uh la khat pen naupang a hua la khat, a hua la khat pen om ngiat e. Naupang mu le pen a lu sam pan a pet in ah khai e maw. Tua dan a la pen a tungah zong a kituang thei ngiat lo ci-in ah, hi in ah tua bang la khawng zong om in ah, ahi hangin ah hih la pen maw taw Jesu a dingin hong kai a, Jesu hong tuan ciangin ah pen guai zual cih takah zual hi mawk ei ve. Halleluiah. Tua hi ciangin hih la i zualna tungtawn pan mah in zong maw taw, nang le kei zong pen Pasian lamah a zual nai lo ci-in maw taw, biakinn khawng a pai le zong pen a ciah nuam pahpah khawng biakinn sungah a zual nai lo hi thei mah ni. Ahi hangin ah hih lano bangin maw taw, Jesu hong tuang le pen maw taw, hi in ah Topa sungah, Pasian sungah pen maw taw, nuam hong sasak ding hi ci-in ah a masa in ah kigen nuam hi hang. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tak ciangin ah hih bang hang bang dingin ah Jesu muak na hiam maw taw? Tuni in ah Hosianna, Hosianna. Hih lah Israel mite in ahih leh pen maw taw, Hosianna khiatna pen hong hon in, hong daupaisak in, thupha hong pia in maw taw, ci-in ah amau pen naingai lam panin ah pen kumpi dingin ah, a kumpipa dingin na dawn a. Ahi hangin ah tuni in ah nang le kei in ahih leh pen tuni in ah Jesu i dawnna maw taw, nisu nipi Hosanna ci-in ah Jesu i dawnna pen ahih leh, e kha nuntakna, ei nuntakna mahmah zong maw taw, kumpi ding le gumpa tanpa dingin ah e dawn ni le e muak ni Topa in hisak ngiat ta hen. Halleluiah. Tua bangin ah dawn in ah muak in ah mun pia takpi leng pen Topa hoihna mu ding hi hang ci-in ah kigen nuam hang a. Tak ciangin ah hih Matthai 23:37 sung e sim ciangin ah Jesu pen maw taw, hih Olive mual tungah a tun laitakin ah Jerusalem pen hong en in ah, hong tamlawh ci, tamlawh ci ni maw. Hi-in ah Jerusalem, Jerusalem ah maw taw, na mite ka huai nuam tawntung a, ahi zongin ah na ut kei hi ci-in ah Jesu pen bang ci a, hong tamlawh in ah hong kam hong paukhia hi maw taw. Hih tungtawn in ah pen Jesu in ah hong huai nuam tawntung ahih lam maw taw, nang le kei pen. Tua ahih ciangin Jesu i huaina sungah pen i om theih ding pen thupi mahmah. Jesu zong pen na khasia ngaungau in a mite in pen amah pen maw taw, na um lo, na sang lo. Ahi hangin amah pen huai nuam mahmah in ah, a sawtna ciangin ah, tua bang a muh ciang, a tel ciangin ah pen maw taw, amah pen na kap hi mawk ei ve. Na tamlawh in ah, na kap in ah. Tak ciang pen Jesu in pen maw taw, hih mipite in pen hong pahtawi ahi hangin ah, a sawt lo in ah hih mipite mah in pen maw taw, amah pen singlamteh tungah that un ci-in ah kiko ding ahih lam pen tel lua ahih ciangin ah pen Jesu pen na khasia mahmah hi maw taw. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah nang le kei zong pen Hosanna, Hosanna maw taw, Jesu tuni-in ah dawn in ah muak hi hang. E dawnnate pen maw taw, Jesu a khasiatna ahi lo dingin ah thupi hi ci-in ah zong kigen nuam lai hi hang. Tak ciang a ban simsuk leng pen bang om hiam cih leh, a neu 12 ah maw, Matthai lian 21 a neu 12na sungah a thulu ah pen biakinn siansakna ci-in ah. A theihsa mah bangin ah, hih a kidawn ngeingai khit ciangin ah Jesu pen Jerusalem biakinnpi sungah hong lut ta hi ve. Hi-in ah tua hong lut ciangin ah, hong sim leng maw taw, tua ciangin Pasian biakinn, biakna innpi huang sungah Jesu lut a, tua sungah van zuak van lei-a a om mi khempeuh a hawlkhia hi. Sumkhekna semin a om mite, sabuai le vakhu zuakte tutnate a lumlet gawp hi. Amaute kiangah Pasian in Lai Siangtho sungah ka inn pen thungetna inn kici ding hi ci napi-in note in guktatna phualpi na suaksak uh hi a ci hi, ci maw. Tuni-in ah nisuh nipi ni-in ah pen maw taw, Jesu in pen biakinn siangsak maw, biakinn siansakna, biakinn siangsak in ah, amah pen Jerusalem biakinnpi sung lut ciangin ah pen maw taw, aman pen ahih leh a mai ngaihsutna ah tuni bangin ah hih lai munah, e pawlpi ah Jesu bang hong lut hi leh pen maw taw, a mai ngaihsutna ah amah a phat a bia mi maw taw, kua tengin ah amah a phat ziahziah a, kua tengin ah amah lungsim takpi tawh bia a ci-in ah, amah pen tua ngaihsutna tawh hong lut ei ve. Ahi hangin ah hih lai a lut ciangin ah maw taw, mite sumte na kikhek ziahziah maw taw. Hi-in ah sumte, sumzihte na kigen in ah na kikhek ziahziah. Tak ciangin ah, vakhute mawhsut nadingin ah pen maw taw, vakhute pen zuak dia, ci mai ni maw taw, van le nate zuak dia na om in ah, Jesu pen hong heh mahmah in ah, hong kitomna pen kimu a maw taw. Ka Pa inn pen thungetna inn kici ding, kici hi napi-in ah note in ah pen maw taw, hih bangin ah, sumbualna, guktatna phualpi na suaksak uh hi ci-in ah Jesu pen hong heh mahmah hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah ei pawlpi ah zong pen maw taw, Jesu pen hong hawh danin ah ngaihsun leng pen maw taw guai, tuni-in ah e hoih lohnate ci mai ni maw taw. Hi-in ah Pasian mai-ah e kilawm lohnate, guktatna phualpi bangin ah pen maw taw, khatvei ciangin ah, e lungsim pen maw taw guai, ei e kitheih loh, e kitel loh hang Pasian pen tel cih tak hang tel maw taw. E lungsim hoih lohnate pen Pasian hong mu hi maw taw. Tuni-in ah tuate khempeuh hong siangsak dingin ah Jesu hong pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang lam panin zong pen hoih zo kisa kei mah ni teh. Kilawm zo zong kisa kei mah ni teh. Siangtho zong kisa kei kha mah ni teh. Ahi hang tuni-in ah tuate khempeuh a siangsak dingin ah Jesu hong pai ahih lam tuni-in ah a thakin ah kigen phapha nuam hi hang. Amen. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah nisuh nipi-in ah Jesu pen nang koici bangin ah dawn na hiam, muak na hiam? A mipihte na hih leh na thei kha lo, na tel kha lo in ah leitung kumpi dingin ah na ngai ahi a bekin ah na dawn a, ahi hangin ah tuni-in ah nang le kei in ahih leh pen maw taw, a tawntungin ah e kha nuntakna dingin ah kumpi ding, gumpa tanpa dingin maw taw, e honpa dingin ah e muak theih ding pen thupi a. Tak ciangin ah Jesu in ah biakinn pen a siansak mah bangin ah tuni-in ah a siangtho zo lo nang le kei nuntaknate maw taw, a hoih lo e lungsim ngaihsutnate maw, hi-in ah Pasian mai a kilawm lote tuni-in ah Pasian in ah hong siansuah nuam ahih manin maw taw, tuni-in ah Pasian mai-ah e nuntaknate kilui dih hang a, aw Topa, nangman ka nuntaknate hong puah in maw taw, a na deih bangin ah hong zun hong puah in ci-in ah Pasian Jesu pen i dawn ni sak ni ci-in ah, hih zah tawh tha kipia hi in ah, mimal kim a ding Topa'n thupha hong sak ta hen. E vekin a dingto ni maw guai. La dawng khat sa ni in ah. Ka nunna hong bawl hoih in. Ka nuntakna Topa na ngai a ci pen maw. Ka nuntakna Topa na ngai hi. Muvanlai bang ka thahat nading, nisim thupha namkimte nong pia, ka nuntakna Topa na ngah hi. Khatvei lai, ka nuntakna. Ka nuntakna Topa na ngah hi. Muvanlai bang ka thahat nading, nisim thupha namkimte nong pia, ka nuntakna Topa na ngah hi. Topa ka nunna, Topa ka nunna hong bawl hoihsak in, a tawntung na min kong phat zawh nading, hih leitungah hun nong kop laitengin, a tawntung na min kong phat den ding. Hih leitungah nopsaknate, hih leitungah nopsaknate in ka nuntakna hong gum zo lo hi. Jesu min bek tawh ka kalsuan ciang, gun gei-a singkung bang ka no ta. Topa ka nunna hong bawl hoihsak in, a tawntung na min kong phat zawh nading, hih leitungah hun nong kop laitengin, a tawntung na min kong phat den ding. Topa hoihna le, Topa hoihna le hehpihna in ka nuntakna hong hi. Sing bang keusa, sing bang a keusa ka nuntakna, gun gei-a singkung bang ka no ta. Amen. Topa ka nunna hong bawl hoihsak in, a tawntung na min kong phat zawh nading, hih leitungah hun nong kop laitengin, a tawntung na min kong phat den. Topa ka nunna hong bawl hoih, Topa ka nunna hong bawl hoihsak in, a tawntung na min kong phat zawh nading, hih leitungah hun nong kop laitengin, a tawntung na min kong phat den ding. Ei nuntaknate Topa mai ki-apin thu ngen dih hiang. Topa ka nuntaknate hong bawl hoih in. Oh, tuni-in ah Jerusalem biakinn sung na siansuah bangin ah ka nuntakna mahmah zong siansuah inla, hong siangthosak in ci ngiat ni hiam? Oh, tuni-in ah, oh Topa, i dawn i muaknate, oh i kha nuntakna ding, oh i hihna bangkim a ding kumpi, oh tanpa honpa dingin a muak dingin ah kiging dih hiang. Halleluiah, yeah, yeah. ka nunna hong bawl hoihsak in. Oh, le, le, le. Oh, la, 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 la. Le, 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 le. Oh, la, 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 la. Hong bawl hoih in Topa, hong puahpha in Topa. Aw nangmah ka nuntaknate sungah Topa, Gumpa le ka Tanpa, ka Honpa, ka Kumpi dingin ah Topa mun hong la in. Ye, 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 de, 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 de. La, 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 de, de, de. Oh. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ning, ka hu a bei mate. Khatvei lai ka nunna, ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ning, ka hu a bei mate. Halleluiah, a vanglian kong biak uh Topa. Tuni in ah Topa, hih lai munah tuni in ah nisuh nipi ci-in ah nangmah gualzawhna tawh Topa Jerusalem nong lut nite Topa phawkna in tuni in ah hih lai munah zong, aw na tate in Topa nangmah phatna le biakpiaknate Topa nei in. Aw Topa Pasian, ka hunte uh a kipat panin a tawp dong nong zawhpihnate hangin na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Topa Pasian, tuni in ah Topa kong dawn uh Topa Jesu Kumpi, nangmah in ah Topa Pasian ko a dingin a tawntungin ah Kumpi, aw Topa Pasian kote hong honkhiapa, hong tankhiapa, aw Topa Pasian gumkhiapa dingin ah, aw Topa nangmah mun kong pia ngiat uh hi. Aw Topa, tua bek tham loin ah Topa Pasian, ka nuntaknate uh Topa, ka hoih lonate, ka siangtho lonate uh Topa nangman hong siangsak inla, nangman hong puahpha ngiat ta in. Topa, tuni in ah ka gennate uh mah bangin ah Topa, aw nungzuite bangin ah Topa, kihen mite Topa, a sut dingin ah Topa na tate thupha hong pia in. La neite kiphalna om mah bangin ah Topa, nang a ding ahih nak leh, aw neih le lam hi ta leh Topa, pilna siamnate Topa, sep theih bawl theihnate Topa, i sit lo in Topa, aw hong piakhia ngam dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia in. Lano Topa a zual mah bangin ah Topa nangmah nong tuan ciangin ah, aw nangmah sungah nuamsa semsem a, nangmah tawh kinai semsem a, aw nangmah tawh Topa Pasian kikholhnate nuam a sa zungzung dingin ah na tate mimal kim thupha hong pia ta in. Nong zawhpihnate hangin na tungah lungdam ko in leh ka mailam hun khempeuh zong na khut sungah ki-ap kawmin Topa Jesu min khat bek suangin ah lungdamnate kong ko khawm, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen.